Madzuka banji konse kumene muli yayi pete kupasani audio ya A Bone Calendar. Anyway guys, thank you so much Malawi and the cameras. The DC mwana woopsa kwambiri mwadzuka bwanji mavenda nonse amulilongwe nanga mavenda amulimbi Blantyre mavenda amuzomba mavenda abumzuzu mulandire moni kuchokera kwa ine president wanu wandu osauka ndimakunyadirani kwambiri mavenda chifukwa inu mukapanga chanu simabweza reverse ndi gear forward ndipo dzulo ndi siku losayiwalika mu history ya dziko lino makamaka kuja kumatchedwa kulilongwe Arsenal pakwawo kapena tinene kuti MCP pakwawo kung'ambidwa ndi mavenda 10-0 dzulo ndi pamene ndaona ine kunena kuti akuluakulu olo munthu utanenepa koma ikafikapo nthawi ya danger umathamanga munthu olo utanenepa olo utakula mutu utakula mimba ndi pamene ukakumana ndi zoopsa umathamanga kumakhala kati ndiwe wasilimu. Ndazionera dzulo pa parliament aministala ena ang'ambika ndipo amwene wado amathamanga akakhala fana mose ndeza iwo timaziwa kuti fana amene chandu wamujimu amang'amba amwene igwengwe atalandira kasitoni amwene kasitoni wado zokuti amwene ali ndi bodyguard ali ndi machini gani popo zimene zozo amaziwa ndi iye ndi ambuyache koma amwene venda ndi woopsa kwambiri. Apapa ndi pamene inu nonse andale mungatengerepo phunziro kunena kuti munthu osauka imafikapo nthawi ina amalimba mtima kuyiona mfuti osamayiona ngati ndi mfuti mavuto atafika mukhosi. Iyi ndi lesoni yayikulu imene inu andale mungayitengerepo kunena kuti osamatengera anthu kumtoso osamatengera anthu osauka chibwana kuwatenga iwo ngati zisiru kuwatenga anthu osauka ngati agalu. Limene should be a very big lesson kwa iniyo ma ministers nonse a MCP kunena kuti ziko lino zinthu sizili bwino and mukamapanga zinthu zanu muzipanga mosamala chifukwa amene alili amalawi akuyenda olusalusa komanso amene aja ndi maliheso zichabe kukubwera mademo woopsa amene iniyo muzalephere kuachita control. Imene jandireso niso chabe yokuuzani kunena kuti muzakapanga zinthu za uchisiru siku la zisankho ndikubera chifukwa iniyo imeneja is a sign already eya district yokuuzani kunena kuti musazapange za uchisiru anthu sakukufunani chakwera sakufunidwa inunso ngati maminister simukufunidwa mukanangopakirapo matewera anu muzipita kwa amanu otherwise mukapitiriza ndi mchitidwe wanu kuzera kwa uyu akuyendesa za chisankho iyi kucholinga kuti ati muzabere zisankho ndi machini anu amene mukukonzawo aphwanga muzaziona zimene mwaona pa parliament zija ndi zazing'ono kwambiri. Ndipo ndithokoze kwambiri mavenda nonse chifukwa cha mgwirizano wanu chifukwa tikanakhala ife ma activist akananena kuti mwina tatumidwa ndi andale ndipo pamene paja pakanakhala mwina matiye gasi
koma aphanga inu ndinu anthu woopsa kwambiri, ndipo ndikukuvulirani chipewa ineyo ngati president wa anthu osauka ndikumva kukoma kwambiri. Inetu nalipo paja ndinangovala masiki yanga phe kumangoyang'ana kuti yes mafana mavenda, ndipo iniyo ndikanakhala ndikuthekera kokuba mmene anthu akubera mbomamo, ndiye kuti lero ndikanaba ma US dollars ndikukupasani kuti tiyeni tikakhale ndi phwando pena pache. Chimene chandinyasa kwambiri ndi kusaphunzira kwa anthu andale makamaka ku nkhani yonama, chifukwa ma statement aja amanenedwa aja one would wonder kunena kuti sha inu kutirako muziko muno mmene anthu akuvutikira forex iliko amangoyibisa dala, because pamene paja palankhulidwa statement yonena kuti tiyauza aku Reserve Bank akupasani forex, yeti chikhaliyenicho the reason why katundu akudula ndi nkhani ya forex yo. Ndiye anduna anena pompaja awadowado anena mozitama kunena kuti auza a Reserve Bank akupaseni mavenda apereke kuziko kuno kwa anthu a business forex. Ndikumadabwa kuti kodi forex ilipo, ndi chifukwa chani andale samafuna kuvomereza. Ndikumanenanso kuti igwengwe ndikumanena kuti ati kuthokoza a Reserve Bank atichitira chifundo apereka ka forex kwa anthu ma business yangapo kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Vomerezani kuti zinthu zakuvutani, kunena kuti abale ine ndalephera sikumakhala kuchisiru, kumakhala kuchenjera, chifukwa musaone ngati pamene pajapo mavenda ajawo mwachita dispense ndiye mwathana nawo. Lero soduku akudikira agreement, chifukwa anthu amene mukuadikira enu amwenyewo kuti ati mukambirane ene nawo ni ma Chinese wo, ndalamazo mmapasa sinu, ndalamazo ndi zawo, ndipo mukamauza kuti asise zinthu azisisa on what grounds. Ndi chifukwa ngakhale akhoti division imene imaona zinthu za fair trade agamula kunena kuti kampani yopanga buledi singamasise mitengo yache, buledi akwene akhale pa 5,000, ndipo posachedwa pa buledi timugula pa 10 chifukwa chakudula kwa zinthu ngati fulawala ndi zina. Material imene imalowa mbuledi panopa yadula. Ndiye iniyo vuto mwalama kuti muchite muone the root cause of the matter, mukufuna muzipitiriza be kumanama incholinga kuti mavenda aja azipita ndikumabwatika boza. Ndi chifukwa chake mavenda popeza anthu mmaona ngati mavenda ndi anthu osazindikira. Isi only to Malawi amaona mavenda ngati ni makape, kuma in other countries tikati vendor is a big man. Vendor tapita ni ku Guangzhou ku China ku Beijing mukaone akamakuuza ni kuti tiyeni tipite ku mavenda. Ifeyo titapita nthawi ina tinkaona ngati akati venda ndi amene amakhala m'mashaksi amakhala mu zinthu zosaziwika bwino. Venda ndi wolemera kwambiri. Ngati amavenda amaseweresedwa konkuno ku Malawi, ndiye ndi chifukwa chake mavenda aja atakuonesani kuti iwo ndi ozindikira anakung'ambani ndi kastonzi kaja isesaini yongokuuzani kunena kuti ifeyo we are here ndipo ndife anthu ozindikira. Anduna a MCP, zinduna za MCP, makape okhaokha kumafuna kumazitengera ati iwo ati uduli, kumafuna kulankhula zinthu zimene zilibe nchere, zinalibe value. Ndende apa mwalandira eno kastoni kanu. MCP pakwao. Mafana anakutengani by surprise. Nthawi yogula zikwanje munalibe, pajatu munkapangana kuma meeting yanu kunena kuti pa Central Region pano pasazapa ngeso mademo tunde amene ajawo ongokonzekera 2 days koma amwene kuposa HRDC. Nanga someno tikana tuluka ena ifeso ndi anthu ndikuwauza kuti tiyeni ziloli jatu mwezi pano mukungozikozeratu. Anyamatano aja mmatuma kuti azipanga aziyenda ndi zikwanje analipo pajatu chifukwa ambiri aja ndi mavenda.
ziwani kuti mwana amene ukumuphunzitsa ndewu siku lina amakhonzanso kuzakung'amba iwe wemwe. Ndi ajatu mavenda aja mmatuma eni kuti aziyenda ndi zikwanje mu mzinda wa Lilongwe, ndi aja akung'ambani ndi kachitonzi pa parliament. Imene ijayo should be a very big lesson to you anthu andale, not only ku MCP komanso zipani zina, chifukwa anthu inu andale inu simmaphunzira. Ma mistakes amene akupangidwa awa sanayenera MCP kumapanga, chifukwa anayenera ataphunzira kuchokera ku zipani zina. Mbuyo mu zimene zimapanga sokhalidwe ngati umenewo, andale ndi anthu omvetsa chisoni, samafuna kuphunzira, samafuna kuona zimene anakumana nawo anzawo iwo ndi kuzisintha. Akakhala wande aonjeza kwambiri, chifukwa ngati kuli chipani chomvetsa chisoni chimene chikati chizipanga zimene akufuna Amalawi ndiye ndi chipani cha MCP. Koma popeza andale ndi afiti, manjanjawidi, anthu okuba, makawazi, ndi chifukwa chisamafuna kuphunzira. Otherwise iyi inali chipani chabwino kwambiri chimene chinganaphunzira, koma safuna kuphunzira. Ndi awa sopano akupangisa ma primaries, parliament isanasekedwe ndikumapangisa ma primaries ndi cholinga kuti ati apange mariheso obera zisankho, komanso achite cover anthu amene ali ma current MCP candidates kapena registrators amene wawa ndi anthu amene ali omvetsa chisoni kwambiri, chifukwa anayenera kuchita protect integrity, protect democracy. Zipani zambiri zimapita kuzisankho za ma primary, parliament ikatha, chifukwa ndiye kuti amakachita declare ma seat onse vacant, kunena kuti palibe poso amene ali MP, palibe poso amene ali minister, aliyense sumano akuyenera apite pa ground akachite compete. Koma pamwayamba ma primary inu muli ku parliament, maudindo anu kapena ma constituency anu ndikufuna kumateteza. Imene iyi ndi ngozi yayikulu imene muzandikumbukire. Ndi apa mukubera enu zisankho ngati kumene kudzachitikira kudedza dzulo, mwabera zisankho munthu amene akumufuna anthu kumene kwa Chiwere uko, amene jasanasankhidwe, koma mwamusankha munthu wina amene ankapita nokumakabera mavoti. Imene ija muzayiona, ndipo ndikutha kuona ma independent ambiri akuyima, anthu ambiri akuyima independent chifukwa cha khalidwe lokuba. Choncho ngati inu a MCP mukuona ngati pamene paja mapanga udolo, mwamuza venda kuti azipita, ndikupempheni mavenda, do not relent, osaopa, forward ever, backwards never. Apapa palibe zoopa soya ichoke, wina afune asafune, amene uja aziona, amene aja azione kumene, chifukwa Amalawi akuzunzika koopsa. Salary kuyiona mene anthu akuvutikira, salary yache imene yoyo kukagulira chinthu osatani osatheka. Inu bero ngakaigule bero 1.5 million bero yazovala nyangu itaso ngatiyo, pomwe bero yomweyo maboma ena amayipanga 20,000, koma inu chifukwa chokuba afiti inu. Ndelero ndi zimenezotu mavenda ndikuyamikireni kwambiri, ndinu mafana abwino kwambiri. Ndipo mavenda ena ngati akulimbi ku Blantyre mmafoka kwambiri, ndinu anthu ofoka. Anzanu alilonge samagawa maswiti, inu sunzuzu zomba osagawa maswiti. Ifikepo nthawi yonena kuti ma demonstrations amene tizipanga daily, otherwise tizapesa ana wado ninzache igwengwe. Komanso afana moze aziona pa parliament. The DC unyoro bwa munalembera kumanga edi
unalembera kumenya katenga azeti eri azati azanu anakuzukuzani anthu anakaima kunchesi konko panchesi pamene pali munthu wamatama ozitcha kuti ati iye amamenya anthu ananyamuka ndikukaima pompo kuti tipase zikwache zanu alembera from Cheza Village tiye mamuka box 76 ngono aje wamvirimbi kalindo ine ndukaukaza ndigunu ine kwakenesi kavumbwe mwanyeza pafanizo lojayiwene ana achawe ndisi Like, share, Malawian cameras, subscribe.